di maint fy mai. Ni allaflau nath gari. Ni allaflau, ni allaflau, ni allaflau nath gari. Ni allaflau, ni allaflau, ni allaflau nath gari. Ni heiddais fod yn awr am nith, yn uffern byth yn poeni. Rwyt wrthyf wedi trigarhau. Ni allaflau nath gari. Ni allaflau, ni allaflau, ni allaflau nath gari. Ni allaflau, ni allaflau, ni allaflau nath gari. Caddfod i'r gogoniant maith, I ben fy nhaith at Iesu. Caddfyne draw i'r man lle mai. Ni allaflau na'i gari. Ni allaflau, ni allaflau, ni allaflau na'i gari. Ni allaflau, ni allaflau, ni allaflau na'i gari. I'r tad, i'r mab a'r ysbryd glân, rhodd ar dan heb dewi. Y tri yn un ar un yn dri. Mae fenaid i'n ei gari. Mae fenaid i, mae fenaid i, mae fenaid i'n ei gari. Mae fenaid i, mae fenaid i, mae fenaid i'n ei gari. Wel, bore da. Gobeithio bod chi'n gallu'n clywed i chydig bach o well wsos yma. A croeso cynnes i chi yma atai unwaith yn rhagor i'r stydi. A hitha yn ddiwrnod digon stormus. Ar y cychwyn fel yma, gai ddiolch fawr iawn i Hugh a Meirion a Sarah am yr oedfa dydd Sul dwytha. Oedd o'n braf iawn cael gwrando, braf iawn cael bod yn rhan o'r gwasanaeth. Wan, bore yma, fel ag o'n i'n deud, mae hi yn stormus. Dwi'n meddwl na storm Eden
maen nhw wedi galw glaw trwm a'r gwynt da ni wedi gael dros y dyddiau dwytha yma. Ond dwi eisiau i chi ddod hefo fi i storm yn y Beibl. Storm ar fôr Galilea. Ac ngobaith i ydy wrth i ni ystyried be mae Iesu'n ei wneud yng nghanol storm, y bydd o yn helpu ni hefo'n bywyda ni yng nghanol y cyfnod brawychus yma da ni'n byw trwyddo fo. Y bydd o'n helpu ni weld pwy ydy Iesu Grist ac yn help i'n ffydd ni hefyd. A'r gobaith ydy y bydd y bregath yma yn gychwyn ar gyfres o bregethau yn edrych ar awdurdod Iesu Grist. Felly, braf iawn cael eich cwmni chi hefo fi. Dowch i ni gychwyn y bore yma yn gwrando ar chydig o adnodau o lyfr y Salma, ac yna mi nawn ni weddio i gyflwyno'r cyfan i Dduw. Salm 138, adnodau 4 a 5. Bydded i holl frenhinoedd y ddeiar dy glodfori o arglwydd, am iddynt glywed geiriau dy enau. Bydded iddynt ganu am ffyrdd yr arglwydd, oherwydd mawr i'w gogoniant yr arglwydd. Dwch ni weddio fo'n gilydd. O Dduw ein Tad, da ni yn diolch dy fod ti yn Dduw gogoneddus, yn Dduw mawr, yn Dduw grymus, ond eto yn Dduw sydd yn drigarog, yn raslon ac yn llawn cariad, fel Tad y Mab ag Ysbryd Glân. Ac wrth i ni ddod ata chdi o ganol treialon yn bywyda'n bersonol, ac wrth i ni droi ata ti yng nghanol y storm ac ydy'r haint yr ydyn ni yn byw trwyddo fo, da ni'n gweddio y byddi di ar waith yn bywyda ni. O Ysbryd Sanctaidd, neu di yn harwain ni at Iesu Grist. Neu di ddangos i ni arglwydd yn gwendid, neu di ddangos i ni lle ydyn ni'n ymddiried yn ni'n hunin yn hytrach nag ymddiried yng nghriawdwr nefoedd a deiar. Diolch i ti am dy gariad, diolch i ti am fawredd yr hyn nes di dros dy bobl trwy anfon dy fab Iesu Grist i'r byd, gwrth i Iesu farw i goncro pechod a chodi'n fyw o'r bedd i goncro marwolaeth. Diolch i ti am y cyfan arglwydd gweithio yn plith ni, ym mhob rhan o'r gwasanaeth rwan, lle bynnag yr ydyn ni yn gwrando ac yn ymuno. Achos da ni'n gofyn y cyfan, yn enw ac yn heiddiant yn harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. Amen. O'n i eisiau cofio deud wrthoch chi, cyn i mi fynd dim pellach, dwi eisiau diolch i bawb ohonoch chi sydd wedi anfon gwahanol lyniau ata i dros y misoedd dwythaf i mi allu cynnwys nhw yn Gwasanaeth. Ond fel allwch chi dybio, mae y stor wedi mynd chydig bach yn brin. Ac yn enwedig, mae'r lluniau o'r tymor yma yn eitha prin. Felly, os ydych chi'n mynd allan, byddwch yn ofalus os oes na wynt a glaw. Ond os oes gennych chi lyniau o dymor yr Hydref neu tymor y Gaea wrth i hwnnw ddod, plis anfonwch nhw ata i neu at Mair ac mi nawn ni i cynnwys nhw. A diolch gwahaniaeth lluniau o lle ydyn nhw. Deud y gwir, da ni wedi cael lot fawr iawn o lyniau o Fro Aled. Nid bod chi'n gallu cael gormod ohonyn nhw, ond peidiwch a meddwl bod hwnnw'n gyfyngiad os da chi tu allan i Bro Aled yn tynnu'r llun allwch chi ddim i anfon o. Na. Unrhyw lun sydd yn mynd i dynnu'n sylw ni at ogoniant creadigaeth Duw, mi fysa ni'n falch iawn o'i cael nhw. Yn nes ymlaen, mi fydda i'n gweddio wrth i ni gyflwyno gwahanol agweddau un Duw ni, a gofyn iddo fo fod ar waith yno ni ac yn byd ni. A mi fyddwn ni hefyd yn cael y darlleniad o Marc pennod 4 ac eraint Lloyd Peniel fydd yn darllen i ni o air Duw. Ond cyn hynny, da ni'n mynd i foli ar gân hefo'n gilydd boed hynny, os da chi eisiau canu, lle bynnag da chi'n gwrando, neu os da chi eisiau gwrando a myfyrio ar y geiriau. Croeso i chi wneud hynny fel addoliad. A da ni yn mynd i fod yn gwrando ar gân sy'n gyfarwydd iawn ac sydd yn addas iawn, deud y gwir, y bore yma. Wrth i ni fod yn meddwl am Iesu mewn storm, da ni'n mynd i fod yn gwrando ar hen emyn gafodd i sgwennu gan un oedd yn gyfarwydd a bod mewn stormydd. Rhyfeddol ras ydy y gân da ni am i chlywed, ac wrth gwrs, mae'n siŵr bod chi'n gwybod yr hanes tu ôl i gyfansoddwr y geiriau yma. John Newton, oedd o'n arfer bod yn gapdan llonga oedd yn cludo caeth weision yn 19fed ganrif. Mi gafodd o droedigaeth ac yn ddiweddarach mi ath o'n ficar ac edifarhau am ei rôl o yn y diwydiant caeth wasiaeth. Ac mi oedd o a William Wilberforce yn un o'r bobl oedd yn frwd dros ddileu caeth wasiaeth.
Ac mi nath o sgwennu yr emyn yma yn deud mor rhyfeddol ydy gras Duw, yn achub rhywun fel fo mewn euogrwydd, rhywun oedd yn heiddi dim, ond bod Iesu Grist wedi rhoi y cyfan iddo fo. Felly, geiriau gwreiddiol yn Saesneg yn John Newton, ond wrth gwrs y cyfieithiad yma, fyddwn ni'n gwrando arno fo, yn eiria aneiryn, sydd yn deud rhyfeddol ras, hyfrydol sain, a chybodd un fel fi gynt ar goll, ond nawr ag aed, fynd all, ond yn gweled sy. Gweddiwn. O Dduw ein tad, da ni yn plygu o dy flaen di y bore yma. Yn diolch dy fod ti yn dduw mor fendigedig, yn dduw sydd yn ffyddlon, yn dduw sydd yn holl alluog, yn dduw sydd ddim wedi dal unrhyw beth yn ôl, ond wedi rhoi o dy gariad rhyfeddol yn dy fab Iesu Grist, yr un a ddaeth i gymryd ymaith bechod y byd, oen Duw, oen di bechod Duw. A da ni'n gofyn y bore yma arglwydd y byddi di yn helpu ni,
y byddi di'n helpu ni i weld mawredd Iesu Grist yng nghanol pob trybini, boed ni yn mynd trwy sefyllfa anodd yn bersonol, neu bod ni'n bryderus am y sefyllfa yn gwlad ni ac yn byd ni ar hyn o bryd. Neu di helpu ni i hoelio'n sylw ar Iesu, awdur a pherffeithydd ffydd. Yr un y gallwn ni ddibynnu yn llwyr arno fo. Yr un y gallwn ni ddod ato fo yn pechod ac yn gwendid, yn gwybod y bydd o yn derbyn ni. Dim ond i ni ddod mewn ffydd. Y bydd o trwy waith rhyfeddol ar y groes a'i atgyfodiad. Oherwydd ei natur hyfryd o, y bydd o yn tosturio wrtho ni, yn madda, yn rhoi heddwch i ni, ac yn arwain ni trwy bob peth. Diolch am eiriau Iesu Grist. Lle ddudodd o, yno fi, fe gewch dangnefedd, yn y byd, fe gewch orthrymder, ond codwch eich calon, yr wyf fi wedi gorchfygu'r byd. A da ni yn rhyfeddu at dy barodrwydd di, o dad, i fod hefo ni, yng nghanol yn gwendid anhofna. A da ni'n arbennig yn cyflwyno i ti bore yma, y teuluoedd hynny sydd mewn cyfnod tywyll. Da ni'n ymwybodol o nifer sydd wedi colli anwyliaid ac mewn profedigaeth, arglwydd bydd di yn noddfa ac yn nerth iddyn nhw, yn gymorth hawdd dy gael mewn cyfyngder. A da ni hefyd yn ymwybodol o nifer sydd yn wynebu triniaetha, sydd yn sâl. Eto arglwydd, da ni'n gofyn i ti fod yn bopeth iddyn nhw. Y byddi di yn harwain ni sylweddoli, mor anwadal ydy'n profiadau a'n bywyda ni, mor frawychus ydy'r hyn y gallwn ni wynebu. Fel mae dy air di'n deud, y mae arglwydd y lluoedd gyda ni, a Duw Jacob yn gair i ni. O arglwydd, da ni'n gweddio am yn byd ni y dyddi yma, yn ymwybodol bod na gymaint o broblema. Da ni'n meddwl o edrych ar y newyddion am y sefyllfa'n Groeg ac yn Twrci wedi'r deiargryn yno. Arglwydd, yn y sefyllfa yma, neu di gynorthwyo yr elusenna, yr asiantaetha sydd yn trio rhoi cymorth ymarferol i rai sydd yn ddigartra, rhai sydd mewn galar wedi colli busnesa o bosib. Ac o dad, da ni'n gofyn y byddan nhw yn dod i brofi mae Duw sydd yn trigarhau ti, Duw sydd yn llawn cydymdeimlad yn Iesu Grist. A da ni hefyd o arglwydd yn cyflwyno i ti y sefyllfa wleidyddol yn byd ni. Da ni'n ymwybodol bod na etholiadau arlywyddol yn mynd i fod yn America, a bod y casineb a'r chwerder da ni di weld yn gallu bod yn fraw i ni. Ond da ni yn cyflwyno'r cyfan i ti o dad nefol yn gofyn y bydd dewyllus di'n cael ei wneud, ac y bydd yna fesur o ras a ymdeimlad o ofalu am ei gilydd yn digwydd yn hytrach na sgorio pwyntiau gwleidyddol. Arglwydd, helpa ni, nid i feirniadu o bell, ond i weddio drost bob gwlad. Arglwydd, oherwydd dy fod ti yn Iesu Grist wedi dod yn obaith i'r cenhedloedd cyfa. A da ni'n gweddio arglwydd am yn gwlad ni, y byddi di'n rhoi doethineb i'r arweinwyr a'r gwleidyddion, yr arbenigwyr sydd yn gwneud penderfyniadau, ac y bydd yna obaith yn dod i ni. Gobaith yn Iesu Grist i ddechrau, ond hefyd y bydd y cama yn cael ei cymryd fydd yn gwarchod y rhai mwyaf bregus yn cymdeithas ni. Yn y cyfan o Dduw ein tad, da ni yn darostwng yn hynny ni ti, yn cyffesu'n gwendid a'n pechod ni, ac yn diolch am dy ras di, y rhyfeddol ras hwnnw, sydd wedi achub rhai fel ni sydd yn heiddi dim. Tosturia felly a teyrnasa yn byd ni, achos bod ni'n cyflwyno'r cyfan, cyflwyno'n gilydd, yn cyflwyno'n gweddia personol i ti ac yn gwneud hynny'n hyderus oherwydd yn bod ni yn gwneud hynny'n heiddiant yr un fyfarw, yr un goncwerodd, yr un sydd rwan yn teyrnasu, yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Meddai eto, pa fodd y cyffelybwn deyrnas ddew, neu ar ba ddameg y cyflwynwn hi. Y mae'n debyg i hedyn mwstad. Pan heir ef ar y ddaear, hwn yw'r lleiaf ar holl hadais ar y ddaear. Ond wedi ei hau, y mae'n tyfu ac yn mynd y fwy na'r holl lysiau, ac yn dwy canghennau mor fawr nes bod adar yr awyr yn gallu nythu dan ei gysgod. Ar lawer o'r fath amhegion yr oedd ef yn llefaru'r gair wrthynt, yn ôl fel y gallens wrando. Heb ddameg ni fyddai'n llefaru dim wrthynt.
ond o'r neilltu byddai'n egluro popeth i'w ddisgyblion ei hun. Ar diwrnod hwnnw, gyda'r nos, dywedodd wrthynt, awn drosodd i'r ochr draw, ac adawsant y dyrfa a mynd ag ef yn y cwch fel yr oedd. Yr oedd cychod eraill hefyd gydag ef. Cododd tymystl fawr o wynt ac yr oedd y tonnau'n ymdaflu i'r cwch, nes ei fod erbyn hyn yn llenwi. Yr oedd ef yn starn y cwch yn cysgu ar glistog. Deffro asant ef a dweud wrtho, Athro, a wyt ti'n hidio dim ein bod ar ben arnom? Ac fe ddeffrodd a cheddyrydd gwynt a dweud wrth y môr, bydd ddistaw, bydd dawel. Gostegodd y gwynt a bydd tawelwch mawr. A dywedodd wrthynt, pam y mae arnoch ofn? Sut yr ydych heb ffydd o hyd? Daeth ofn dirfawr arnynt, ac meddent wrth ei gilydd, pwy ynte yw hwn? Y mae hyd yn oed y gwynt a'r môr yn ei fyddhau iddo. Wel, gai ddiolch fawr iawn i Geraint am y darlleniad yna o Marc pennod 4, a gai ddiolch i chi, mae hyn yn ofnadwy o sydyn. Wrth i mi ofyn am lyniad, dwi wedi cael mwy nag un llun yn barod. Diolch fawr iawn i chi sydd wedi anfon rhai i mewn. Wrth i mi gychwyn bore yma, ac ystyried y rhan yma sy'n sôn am Iesu Grist hefo'i disgyblion, mae yna fwy nag un rheswm pam nes i ddewis y testun. I ddechrau, o'n i wedi bwriadu y cychwyn cyfres yn edrych ar fywyd Iesu ac yn benodol y gwahanol agweddau o awdurdod Iesu, pryd bynnag. Ond wrth i'r wythnosau fynd yn ei blaen, da ni wedi cael merch fach sydd bron yn ddyflwydd oed yn y tŷ yma, sydd wedi datblygu i fynegu hyn yn fwy ac yn fwy. Ac yn fwy ac yn fwy swnllyd wrth wneud hynny hefyd. Ac un o'r pethau mae hi yn fwynhau i wneud ydy pwyntio at silff lyfrau. Nid hein, dwi'n trio gwahardd nhw rhag dod mewn i fama achos bod nhw'n greu llanast. Ond yn y stafell fyw, pwyntio at silff lyfrau. Pwyntio at y Beibl y plant gynnon ni a deud cwch. A dwi, cofiwch chi, mae'n gwneud hyn lawar gwaith bob diwrnod, yr un stori. Ond dwi wedi bod yn darllen yr hanes yma fwy nag unwaith. A mae hi yn stori ryfeddol yn dydi. Nid stori plant ydy hi, ond hanesyn gwefreiddiol am Iesu Grist, i awdurdod o, a'i allu fo i fod yn gymorth i'w ddisgyblion pan maen nhw yn ei gwendid a'i diffyg ffydd. Ac wrth i ni gychwyn yr hanes yma a'i ystyried o i ni'n hunin, gai ofyn cwestiwn i chi? Wel, nid cwestiwn, gai ofyn i chi wneud rhywbeth? A'r hyn dwi eisiau i chi wneud ydy meddwl am y tro dwythau i chi fod ag ofn. A nid sôn ydw i wan am ryw ofn achos bod na sŵn uchel, neu ofn achos bod na ryw wisg calan geia sydd wedi cael ei bwriadu i godi ofn arna chi. Ond ofn go iawn, ofn gwirioneddol am eich bywyd chi neu rhywun o'ch teulu chi. A dwi eisiau chi feddwl am hynny, nid achos mod i am unrhyw reswm eisiau gwneud i chi deimlo'n anghyfforddus, ond dwi eisiau i chi drio sylwi mor ddifrifol oedd sefyllfa Iesu a'i ddisgyblion yn yr hanes yma. Dwi eisiau i chi allu uniaethu ar ffordd y gnathon nhw ymatab, mwyn iddo fo fod yn gymorth i ni pan ydyn ni yn wynebu cyfnodau anodd, pan ydyn ni'n delio ag ofna gwirioneddol yn bywydau ni heddiw hefyd. Achos beth sy'n tueddu i ddigwydd ydy, os ydyn ni'n gyfarwydd iawn ag unrhyw fath o hanes, dydyn ni ddim yn profi yr un ergyd na dydyn. Meddyliwch amdano fo. Wsos nesaf mi fydd hi'n noson Git o Ffowc. Ac mewn blynyddoedd arferol mi fysa na goel certha a tân gwyllt. Ond pan da chi'n meddwl am yr hanes tu ôl i noson Git o Ffowc, mae o'n frawchus yn dydi. Terfysgwyr yn trio bomio, wel, chwthu fyny senedd a lladd y brenin, a wedyn bod y terfysgwyr heini'n cael ei dal, Git o Ffowc y penna ohonyn nhw, a'i harteithio a'i dienyddio yn gyhoeddus. Ac eto, da ni yn meddwl am noson Git o Ffowc fel chydig bach o hwyl yn dydyn. Yn hytrach na gweld mor erchyll o'r gwirionadd be ddigwyddodd. Pan ydyn ni'n troi at y darn byr yma o Marc pennod 4,
nad ydy'r testun yn deud hynny, mi allwn ni dybio bod nifer o'r rhai oedd hefo Iesu Grist yn y cwch yn brofiadol o weld neu bod yng nghanol stormydd ar fôr Galilea. Diolch yn deud, ond da ni'n gwybod bod nifer o ddisgyblion Iesu Grist yn bysgotwyr a mwy na thebyg mi oedd perchenog y cwch hefo Iesu. Achos meddyliwch amdano fo, pwy fysa yn rhoi cwch i bobl ddiarth pan nad yna ydy bara menw nhw a deud ia, cer a fo, diolch bwys. Felly da ni'n tybio bod y bobl o hefo Iesu wedi arfer bod ar y môr, wedi arfer hefo stormydd debyg, ond eto sylwch arnyn nhw. Maen nhw wir yn meddwl bod y cyfan ar ben. Mae hon yn storm a hanner, yn dydi? Dwi'n gwybod os oedden nhw'n rhoi enwa ar stormydd yn Galilea radag hynny, ond mae gen y bobl sydd hefo Iesu ofn am ei bywyda wrth i'r cwch lenwi hefo dŵr. Be fysa chi'n neud mewn sefyllfa debyg tybad? Panicio? All hands on deck, mae siŵr gen I fysa y negas, ynde? Ac petai na rhywun yn cysgu, mi fysa chi'n deffro nhw yn syth ac yn deud, come on, mae rhaid i ni wneud rhywbeth i drio cael y dŵr allan o'r cwch. Ond sylwch be mae y bobl oedd hefo Iesu yn ddeud wrtho fo yn adnod 38. Athro, a wyt ti'n hidio dim ei bod ar ben arnom? Beibl.net yn deud, athro, wyt ti ddim yn poeni yn bod ni yn mynd i foddi? Un cyfieithiad Saesneg yn deud, don't you care that we are perishing? Sylwch, be'n union maen nhw'n ei ddeud? Yn ei panic, yn ei hofn, maen nhw'n cwestiynu ydy Iesu yn poeni amdanyn nhw. Wan, byddwch yn onest, ond nid yda ni wedi meddwl pethau felly yn y gorffennol. Ella bod chi wedi bod yn meddwl pethau tebyg yn y cyfnod dwytha yma. Ydy Iesu yn malio am yn sefyllfa ni? Ydy Iesu a chonsern am yr hyn da ni'n ei wynebu ar hyn o bryd? Trwy'r Beibl, da ni'n gweld bod pobl, pa maen nhw mewn ofn, pa maen nhw wynebu sefyllfaoedd anodd, mae'r ofna yna yn aml yn troi yn amheuon. A'r ama penodol ydy y cwestiwn yna ynglyn â gofal Duw drostan ni. Meddyliwch yr Israeliaid wedi cael ei achub allan o'r Aifft, a maen nhw'n yn yr anialwch, a maen nhw'n cwestiynu, ydy Duw yn malio amdanyn nhw yn yr anialwch? Felly, be ydy'r atab? Oedd Duw yn hidio i bod hi ar ben ar ei ddisgyblion? Ydy Iesu Grist yn malio am be da ni, chi a finna, yn mynd trwyddo fo y bore yma? Wrth drio atab y cwestiwn yna, gai dynnu'ch sylw chi i ddechrau ar y ffaith bod Iesu yn wynebu yr union yr un sefyllfa a gweddill y bobl yn y cwch y noson honno. Cofiwch, nid meistr creulon ydy Iesu Grist sydd yn anfon i bobl allan i sefyllfa anodd i ganol storm tra mae o yn glud ac yn saff yn ei balas. Na, mi oedd o yn wynebu y storm enbyd yma hefo'i ddisgyblion. A dyna gychwyn dangos i ni sut un ydy Iesu Grist, ynddo? Y cyhuddiad sy'n cael ei wneud yn aml yn erbyn unrhyw fath o fosus arweinwyr gwleidyddion ydy bod nhw'n tueddu fod out of touch. Hynny di bod nhw ddim yn dallt anghenion pobl go iawn achos nad ydyn nhw'n gorfod wynebu yr un sefyllfa. Dydyn nhw ddim yn gorfod cael eu dwylo'n fudur yn yr un ffordd. Ond ydy cyhuddiad felly ddim yn dal dŵr am eiliad hefo'r arglwydd Iesu Grist. Achos mae Iesu yn athro, yn feistr ac yn waredwr sydd wedi cael ei draed yn lyb, yn llythrenol. Ac allwn ni byth ddeud bod Iesu Grist ddim wedi wynebu stormydd yn llythrenol ac yn ffigurol. Os ydych chi'n meddwl bod o yna, yn y canol, yn y cwch, hefo'i ddisgyblion, a bod o wedi wynebu erchylldra'r groes, y poen, y gwatwar, y siomedigaeth ei hun, a bod o wedi bod yn barod mynd i'r groes, oherwydd i gariad perffaith o tuag at fyd am herffaith. A mae'r un peth yn wir heddiw hefyd. Mae'r un peth yn wir bora yma hefyd yn dydi.
Mae Iesu hefo ni. Pa bynnag anhawster, pa bynnag storm sydd yn llenwi'ch golwg chi ar hyn o bryd ac yn poeni chi'n ddifrifol, mae Iesu Grist, os da chi'n credu, mae Iesu Grist hefo chi. Oherwydd i addewid o y bydda fo hefo'i ddisgyblion hyd ddiwedd amser. Mae o'n parhau fod ynom ni trwy'r ysbryd glân os ydyn ni yn credu, i'n nerthu ni, i'n cymell ni i weddio. Mae o'n parhau i fod yn teyrnasu, mae o'n parhau i fod yn rhoi heddwch i'w ddisgyblion a'n helpu ni i ddelio hefo'r ofna yna sydd yn codi mor aml. Ond yr hyn sy'n ganolog i'r hanes yma ym Marc pennod 4 ac yn wir i Efengil Marc drwyddi draw ydy'r cwestiwn sylfaenol, pwy ydy Iesu Grist? Da ni wedi gweld sut mae'r disgyblion yn ymatab, ond dewch i ni holi be mae Iesu yn ei wneud. Ac wrth i ni feddwl am hynny, dwi eisiau cyfeirio'ch meddwl chi yn sydyn at 3 pheth y bore yma. Yn gyntaf, meistrolaeth Iesu Grist o'r sefyllfa. Yn ail, i awdurdod o dros y bygythiad. Ac yn drydydd, dymuniad Iesu ar gyfer ei ddisgyblion. I ddechrau, meistrolaeth Iesu Grist o'r sefyllfa yma, o'r storm maen nhw yn ei wynebu. Wsos dwytha, os oeddech chi wedi gweld y fideo, mi fyddwch chi'n cofio bod Hugh wedi bod yn cymryd yr hanna dechreuol. A fi nath fynd draw hefo'r cyfarpar i ffilmio Hugh, ac mi oedd hi yn eitha gwyntog. Ac os nathoch chi fod yn graff, mi ddarech chi sylwi ella bod y camera wedi bod yn woblo rhyw dipyn yn y gwynt, a bod na sŵn gwynt. Y gwir oedd, ar yn holl gynllunio ni, a'n ystyried lle fysa ni'n gallu gosod y camera a lle fysa Hugh yn gallu sefyll mwyn i recordio fo, mi oedda ni yn llwyr ar y drigaredd yr elfenna. Nid fi na Hugh oedd yn meistroli'r sefyllfa yna, o gynnon ni ddim rheolaeth. Nid felly mae hi yn yr hanes yma. Hyd yn oed yn y cyfnod yr ydyn ni'n wynebu ar hyn o bryd. Mae o'n gallu ymddiried fel bod y bobl, y bwerus yma hefo holl alluoedd gwladwriaethau cyfoethog, di hyd yn oed Prydain, Merica, Ffrainc, dydy y gwledydd yma ddim yn gallu llwyr feistroli yr haint. Ond mae Iesu Grist yn meistroli y sefyllfa yma. Mae wastad di'n rysu fi am yr hanes penodol yma, pam fod Iesu Grist yn cysgu ar glustog. Dyna di'r disgrifiad ynde, bod o'n cysgu ar glustog tra mae'r disgyblion o'i gwmpas o yn panicio. Wan, da ni'n aml yn cyfeirio at rhywun sy'n cysgu trwy sŵn mawr neu cynnwrf fel pobl sydd yn cysgu fel babi. Ond mae babanod yn gallu cysgu trwy bob math o bethau oherwydd bod gennyn nhw ddim cyfrifoldeb. Does gennyn nhw ddim ymwybyddiaeth o'r cynnwrf neu'r problemau sydd o'i cwmpas nhw. Ond nid felly Iesu. Mae Iesu'n llwyr yn dallt beth sy'n digwydd yn y byd. Mae Iesu yn dallt yn well na ni y drygioni, y pechod, y dinistyr sydd wedi achosi yn y byd perffaith mae Duw wedi greu ar y cychwyn. Ond mae'r ffaith bod Iesu yn cysgu trwy'r storm eto yn dangos rhywbeth arbennig wrthon ni amdano fo. Mae o mewn rheolaeth o'r sefyllfa. Fod i'r unig un sydd ddim yn panicio. Achos mae Iesu'n gwybod bod ganddo fo waith i'w wneud. Mae Iesu'n gwybod nad ydy'r storm yma nac unrhyw beth arall yn mynd i ddrysu cynllun Duw. Ac yn ei deithriad ydy Iesu yn ymatab yn y ffordd yma i her. Meddyliwch am Iesu Grist yn yr ardd, yn Gethsemane, a mae'r gwarchodlu a Judas yn dod i'w arestio fo, a mae o'n gwybod be mae hynny yn ei olygu. Dwi'n panicio? Dim ar unrhyw gyfri. Mathew 26:50. Mae Iesu yn deud wrth Judas, gwna be ti di dod yma i wneud gyfell, medda Iesu wrtho. Yna gafaelodd y lleill yn Iesu a'i arestio. Pan da chi a fi yn teimlo'n ddryslyd ac yn ofnus, cofiwch nad ydy Iesu felly. Doedd o ddim pan oedd o yn gweinidogaethu yma ar y ddaear ac yn sicr dydy o ddim yn
panicio nac yn ofni heddiw, a efynta yn teyrnasu ar ei orsedd. Mae gan Iesu Grist fwriadau arbennig ar gyfer ei bobl, a mae'r ffaith i fod o mor benderfynol i fynd i'r groes i sicrhau bod o'n achub pobl yn eiddo iddo fo'i hun, yn profi hynny unwaith am byth. Tydi holl rym drygionus y diafol ddim wedi gallu drysu cynlluniau Dionys yr Arglwydd. Dydi holl rym drwg yr ysbrydion yn y nefolion leoedd chwaith ddim wedi gallu darostwng Iesu Grist fel i bod o'n was i amgylchiadau o gwmpas o. A mi ddyliau ni gyd gofio hynny, yn enwedig pan da ni yn ofnus ac yn ansicr. Ond nid yn unig mae Iesu'n meistroli'r sefyllfa, ond mae o hefyd yn dangos i awdurdod rhyfeddol yn yr hanes yma. Ddoe, mi oedd Cymru yn chwarae rygbi. Ac mi oedd o'n ddwrnod nodedig oherwydd mi nath capten tîm rygbi Cymru, Alun Wyn Jones, mi ddoth o chwaraewr rygbi rhyngwladol wedi ennill mwyaf o gapiau erioed 149 o gapiau, dwi'n meddwl, chwarae teg iddo fo. Dipyn o gamp bod o'n ben ac ysgwydda wedi chwarae mwy o gema na neb arall. Ac mi oedden nhw'n sôn am Alun Wyn Jones pan oedd o'n iau, bod o'n un eitha tawel, ond pan oedd o'n siarad, mi oedd pobl yn gwrando ar be oedd o'n ddeud. Ond i brofiad o, i allu fo, i ddylanwad o i ysbrydoli pobl eraill, colli nath Cymru ddoe. Nath Alun Wyn Jones, na fod i'r chwaraewr mwyaf profiadol erioed, nath i awdurdod o ddim golygu bod o wedi llwyddo i ennill. Ond dowch i ni edrych beth sy'n digwydd pan mae Iesu Grist yn cael ei ddeffro gan ei ffrindiau yng nghanol y cynnwrf yma, adnod 39. Ac fe ddeffrodd Iesu, a cheryddu'r gwynt a dweud wrth y môr, bydd istaw, bydd dawel. Gostegodd y gwynt, a bydd tawelwch mawr. Storm fawr, panic mawr, gorchymyn Iesu, tawelwch mawr. Wrth gwrs, mae hyn yn dangos mwy i ni na dim ond bod Iesu'n dduw bod o yn dangos hynny hefyd. Mae o'n arwydd bod gan Iesu Grist yr awdurdod a'r gallu drost elfenna nad yda ni yn gallu rheoli. Yn y gorffennol, mi fasa stormydd yn cael ei gweld fel arwyddion o anhrefn, peryg a marwolaeth, ac i ryw radda mae o dal yn wir heddiw, dydy. Mae stormydd grymus yn gallu codi ofn arna ni achos bod ni ddim yn gallu i rheoli nhw. Ond mae'r hanes yma yn dangos i ni bod Iesu Grist a gair Iesu Grist a'r awdurdod dros y grymoedd anhrefnus yma. Mae'r gwynt a'r tonna yn ufuddhau i orchymyn Iesu Grist i'w eiria fo oherwydd yr union ryn un geiria nath ddod ar greadigaeth gyfa i fodolaeth. Felly naturiol maen nhw'n mynd i fod yn gwrando arno fo. Iesu Grist yn greawdwr, mae'r Testament Newydd yn deitha ni, os da chi'n cofio yr adnodau yma o benod gyntaf Hebreaid. Hwn yw'r un a benododd Duw yn etifedd pob peth, ar un y gwnaeth y bydysawd drwyddo. Eto'n sôn am Iesu, yw disgleirdeb gogoniant Duw, ac mae stamp ei sylwedd arno, ac mae'n cynnal pob peth a'i air nerthol. Os ydy elfenna'r tywydd yn gwrando ar Iesu, y Meseia, pan mae o yn gorchymyn iddyn nhw i fuddhau. Os di ysbrydion aflan yn ddarostyngedig iddo fo. Os nad ydy hyd yn oed marwolaeth yn gallu dal gafal ar Iesu Grist na'n gwahanu ni fel i bobl o ddiwrtho fo, be sgynnon ni i'w ofni? Ac os ydy gair Iesu ar fath awdurdod a grym dros y greadigaeth, ond ni ddylia gair Iesu Grist, gair Duw fod â awdurdod a dylanwad arna ni. A'i felly, da ni eisiau bethau fod? Da ni eisiau bod yn ddarostyngedig i air yr un grymus swn, ond eto'r un tyner sydd o blaid i bobl? A mae hynny'n yn arwain i mlaen at y pwynt ola. Da ni wedi gweld Iesu Grist yn meistroli'r sefyllfa, da ni wedi gweld awdurdod gair Iesu Grist dros yr elfenna
cynhyrfus brawychus yma, ond yn ola, sylwch ar y ddymuniad Iesu Grist dros ei ddisgyblion. Mae o'n cysgu, ac mae o'n deffro mewn ymatab i'w cais nhw. Fel ac mae o yn deud i fod o am i ni fynd ato fo hefo'n dymuniadau, hefo'n gweddiau'n gyso. Mae o'n deffro, mae o'n tawelu'r storm yn syth bin, ond wrth siarad hefo nhw, mae o fel tasa fo'n codi uwchben y broblam arwynebol, y broblam fwyaf uniongyrchol. Mae o'n mynd yn ddyfnach. Dwi'n gwybod faint ohonoch chi sydd wedi gweld yn ddiweddar, mae yna gartŵn sydd wedi cael ei rannu yn aml ar y we. A cartŵn ydi o o'r problemau sydd yn wynebu ni fel pobl ar hyn o bryd. A be ydi o ydi cartŵn o ddinas wrth ochr y môr ac yna cyfres o donna enfawr yn mynd yn fwy ac yn fwy fel bygythiad i'r ddinas honno. Y don gyntaf ydi Covid, yr ail don ydi problemau'r economi, y drydedd don yn yr un nes i weld oedd problemau'r amgylchedd. A be mae'r cartwnydd eisiau ni wneud ydy sylweddoli bod yna broblemau hyd yn oed yn waeth na dim ond y rhai yda ni'n ei weld yn gyntaf. Mi fysa ni wrth gwrs yn ysbrydol yn deud na broblem hyd yn oed yn waeth na unrhyw beth yma'r byd yn ei weld ydy'r broblem ysbrydol bod ni wedi'n gwahanu oddi wrth Dduw. Ond mae Iesu Grist ar unwedd yn sylweddoli na nid y gwynt a'r glaw a'r tonna o problem fawr y disgyblion. Nid dyna oedd ei brif ffocws o, bod o wedi delio hefo nhw, ond yn hytrach i gonsern dros i ddisgyblion. Y consern tragwyddol yna dros ffydd i ddisgyblion. Yn adnod 40 mae o'n gofyn iddyn nhw, pam mae arnoch chi ofn? Sut yr ydych chi heb ffydd o hyd? Mae Iesu yn nabod i ddisgyblion, mae o'n nabod ni fel dynoliaeth ddigon da i wybod heb i ni ddod i ymddiried yn efo a'i adnabod o fel arglwydd a gwaredwr. Y bydda hi ar ben ar bawb ohona ni. Yn dragywydd waith bynnag faint o stormydd a phroblemau yr ydyn ni'n llwyddo i'w trechu yn bywydau o ddydd i ddydd. Oherwydd cariad anfesuradwy Duw wedi i ddangos i'r byd yn Iesu Grist. Mae Iesu'n dangos bod o isio i'r disgyblion ymddiried yn llwyr yn efo, fel y gallan nhw brofi gwir ddiogelwch, fel y gallan nhw brofi yr heddwch a'r maddeuant yma, dim ond fo yn gallu i roed i ni fel pechaduriaid, ni sydd yn heiddi dim, ond sydd yn derbyn y cyfan wrth i ni ymddiried yn efo. Mae Iesu'n gwybod trwy ymddiried yn fo y bydda'r disgyblion yma sy'n mewn panic yn gallu wynebu treialon bywyd, colledion, siomedigaetha, yn gallu wynebu nhw yn hyderus y bydd o hefo nhw. Ac y byddan nhw'n cael eu cadw trwy waith Duw, trwy nerth yr ysbryd glân, am byth fel plant i Dduw. Sut ydych chi'n teimlo bore yma? Ydych chi'n teimlo eich bod chi mewn storm? Darllenwch yr hanes yma eto. Rhyfeddwch at bwy ydy Iesu Grist ac ewch ato fo. Gofynnwch iddo fo am gymorth, ond dysgwch o'r disgyblion a rhowch eich ffydd yn efo. A chofiwch be ddudodd Iesu Grist yn Luc 12, a dwi'n gorffan hefo'r adnod hyfryd yma pan mae Iesu'n siarad efo'i ddisgyblion ac yn deud, Luc 12:32, fy mhraidd bach i, peidiwch bod ofn. Mae Duw yn benderfynol o rannu i deyrnas â chi. Amen. Wel, diolch i chi i gyd am ymuno eto bore yma. Cofiwch gysylltu os oes na unrhyw beth sa chi'n hoffi drafod neu unrhyw beth wedi'ch taro chi. A cofiwch hefyd ar ôl yr emyn ola y bydd na gyfle i ni gael sgwrs ar Zoom ac dwi'n meddwl bod Mair wedi gyrru e-bost y manylion neu mae yna ddolen yn uniongyrchol ar wefan eglwysibroalet.com. Ond da ni'n mynd i orffan y bore yma yn canu un o Emyna Williams Pantycelyn, 702 Canuon Ffydd, sydd yn sôn am pwy ydy Iesu Grist a nina yn gwendid. Arglwydd arwain drwy'r anialwch, fi bererin gwael ei wedd. Nad oes yn ofnerth na bywyd fel yn gorwedd yn y bedd. Holl alluog ydyw'r un am cwyd i'r lan.